Hola, mi nombre es Zoraida Rodríguez Crespo, estudiante de la Universidad Estatal de Milagro, Facultad de Ciencias de la Salud. Me encuentro en la carrera Licenciatura en Enfermería cursando el segundo semestre. En este video vamos a hacer lo que es la valoración de enfermería y también la medición de los pulsos y la auscultación respiratoria y cardiovascular. Continuamos con el video, en este caso hablaremos de la auscultación cardíaca. Recordemos que la auscultación es la ampliación de sonidos mediante el estetoscopio. En este caso hablaremos de 5 focos: aórtico, pulmonar, aórtico accesorio, tricuspideo y el mitral. Empezamos a auscultar el diafragma poniendo firmemente en el pecho, que nos permite oír el primer y el segundo sonido. Esto se empieza a auscultar en el foco aórtico, en el segundo espacio intercostal derecho, en el borde asternal. Nos fijaremos muy bien en el ritmo y en la frecuencia cardíaca. Continuamos con la parte del video y hablaremos de la auscultación pulmonar. Es una parte muy fundamental del examen físico para poder tener un buen diagnóstico de las enfermedades respiratorias. También nos permite evaluar los ruidos generales en la vía aérea por medio del flujo de aire. Habla. Respira. Ahora habla. Hola. ¿Cómo te llamas? Naillet Oscar. Listo, esto es todo por hoy. Muchas gracias.